Bay, naku kang bahay. Si agar arami dak nga ti tutorial, lakay no kasakno, ti aglukat ti sardinas. Sardinas ka talaga? Paraglukat ti sardinas, ti aramidum ka tutorial. Kawan lakay tani, pagbagada garon nga awan ti masursuro dahi, ti enti video ta. So nga, gisuro akman no kasakno, ti aglukat ti sardinas, kastoy ni. Ay nahapaw nga kasta bakit kastoy ne. Taano malukata, malukatam garti kasta. Ikastam di kampet, tas ipukpok mo nga kasday. Tatay kasta maun. Oh, kasday ti kuskus kasta. Oh. Wine, oh. Ay, kastoy lakay. Kasta. Oh, di. Ay, kastoy kakabsat, ti aglukat ti sardinas. Ano, nabibiit. Napo. Ay. Apo ba kay? Sige, bagbagata nga tangata kay. Kastoy gayam ni. Kastoy gayam kakabsat, ti panaglukat ti sardinas. Awanay, agsardeng tayo maglagayin ba kay? Hello, Mare. Ni Paren? Awan pa'y baka naking ininuman manan. Baka nagkuyog da, Mare. Ay na. Napananda nga taman dagi jayan. Kawan, tatay alas 4 da pa lang mga pimanaw iti, Mare. Madimisir na da ito eh. Ayun, Mare. Baka nabarbartok naman dagi jayan. Ay, nalakay, data ka gayam. Nabarbartek ka manan. No. No. Hello? Bye. Nani?